Voilà, musidɓe, onon wonɓe suivude assistance humanitaire d'urgence, nokku kala ko wonti ɗon, o yaafanto lan, parce que tout à l'heure, il y a eu coupure, hein. Donc, haray, lan salmini on, on fof moɗon, lan inni on bienvenue dans l'émission, mes amours. Haray, comme vous le voyez, réseau ji ɗi no perturbude moƴƴa. On va rappeler la fille. On va rappeler la fille, c'est très important. Waawen e humpondirde e makko. Allô? Oui. Elle est à côté, désolé, il y a eu coupure là. Oui, oui. Jonni mo. Allô? Oui. Inna ko gila hanki yaltuɗaa ka suudu? Hanki jemma. Hanki jemma yaltuɗaa ka suudu? Inda hari ko salon de coiffure wonɗaa waɗde ne, heɓi hitaande gila naatɗaa salon de coiffure. Ah. Jooni en faamondiri yo on ɗon taxijo natte ka suudu, tawon chef de quartier on, chef de quartier on hikko yeeso, nattama fewta ɓen ko ka oɗo taxijo yewnoɗaa ka, ka a faalaaka ɗum ɗon. Ma chérie, jaabol Allah mari golle goo aɗa wonani ɗo. Et puis kadi mi andinama huunde wootere. Mi woowaa landagol goɗɗo faale makko on ko mi waɗu ko moƴƴanta mo kon. Surtout a jiwo marɗo duuɓi 14, parce que ko an inlan ko 14 marɗa duuɓi ga. Kana duuɓi 14 marɗa? Ko ɗum mi mari. Jooni a marɗo duuɓi 14. Si neene ma e ben ma ɓe hawti ɓe piima ma, kawtal ma piima ma, musiɗɗo ma piima. Ko ya wontu ka suudu han chef de quartier on ara, ɓe haɗa mawɓe ma ɓen hara nangali laawol yalta tatabal jemma. Yo Allah dandu si bandi nanguno ma ñebbo ma waɗa hondu. Ah, hara satti. Hara na satti ga satta. Hara na satti. A jiwo marɗo duuɓi 14. Si neene ma piima ma kawtal ma ngal ma famille ma on piima. Ko ya fettu fa bo wona ɗon ha chef de quartier on ara wa, puisque chef de kawtal ngal no mari chef de quartier. Chef secteur no woodi, chef de quartier no woodi, fof no halfina ka quartier fi wota suka ɗiɗo piiji waɗo ka quartier. An yimmoɗa yalta, yaa joɗɗa ka travaux. Gila bimbi. Hi? Ko moƴƴi waɗɗa ɗon? Wonaa ko moƴƴi ka? Awa menen si tawi woni men wallay goɗɗo, o jaɓay wondude e famille makko. O jaɓa waaju ko men waajotoo mo kon. Na nande, ka jiwun taw a feƴƴaali wurtegol pigi ɗin hay e huunde. A waɗay pigi tawata na non duwira waɗugol. Goɗɗo yaltata ka suudu mum jemma. Hay ñalorma si mawɓe ma ɓe raɗike ma. Dogoya chef de quartier o, fattoɗa chef de quartier o. Hara dogaali yaltuɗa holla mawɓe ma ɓe si ɓe raɗike ma, hino mari ko yawona. A nani ko mi yewtuma ko? Ko waɗɗa ko na ko watte few, wona non haaniri. Haana woni ko few, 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 few. Si tawi non menen men wallete, ko ma yiltoɗa ka famille, wontida e famille ma, men anda ko honɗum waɗi ka famille, han si doguɗa yaltuɗa ka suudu. A jaɓani lan ka, a jaɓanali lan? Jaɓani. Ma chérie, lan andi ko hiɗa wippitaade. Lan andi hiɗa wippitaade. Hay haala ma kan no holli lan hiɗa hippitaade, kono wona problème. Andi, ɓay ka jiwun taw a anda ko faalaɗa. Ni, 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 min ndaaray fayintinno min tambora ma, min wurta ma e piiji ɗin haa hetta laawol. Parce que miɗo laaɓani lan, a anndaa ko faalaɗaa. Wallahi a anndaa ko faalaɗaa. Few, few, few. Ka boobo taw. Si naa non a boobo, mi hoolanooki a yaltay ka mooɗon. Wa nga on leer ɗon. Hiɗa mari boobo cecco. Boobo ma yiɗa ko lebbi 3 mari, kana lebbi 3. Ko ɗum. Boobo hino muynde ka wala muynde? O muynay de. Hi? O muynay. Boobo muynay ka? Gila bimbi ko honɗum ñaamuɗaa neene boobo muyninoowo? Ñiiri ñaami. Ko hombo okkuma ñiiri? Ka aɗa mari mbuuɗi? O, ɓeeɗa defo ɓen ɗo takko ɗo kulla ñiiri ñaami. Jooni non a luttay ɗum ɗon? A oy. A luttay okkorede on ñiiri, ɓen ɗon okkora ma ñiiri ɗo, ɓen sokkori ma ñiiri. Ko han balɗe 2, balɗe 3. Awa mi haalane kadi huunde wootere nana. Ko Conakry wonɗaa capital. A nande ɗum, ko gooto gooto fottata e yurminoowo goɗɗo. Ɗum kadi mi yewtama ɗon nana. Si tawi woni, a woni ka capital ton ɗe, a alaa moodi, a wondaa e goɗɗo, hiɗa woni e travaux, ɗa jogitii boobo. Haray mi maapanike ma neene gooto an. Ɗa nande ɗum. Ko watti e mum kadi, Conakry, Conakry. A waawataa bambude boobo golla. Bomma on lettoto. O sonjoto. Ko golle sattuɗe. A waaway lettude hoore ma hakkunde ma e Allah, yalta ka famille ma, doga yaa ka travaux. A yaata ka chef de quartier ma, mi nodda OPROGEM mo. Ɓe yaa ɓe natta ma ka famille. Ɓe inna famille on, ta famille on piye ɓay laawike a heɓi boobo. Yaa tabutu ka famille to wonda e boobo, yaa golle. Hakkunde ma e Allah. Ma chérie, a bonnay avenir ma on. Hii? A jiwum boobo on, a bonnay avenir ma on, yalta ka suudu, nanga laawol, inna hiɗa fokkiti, ƴaɓɓude golle, golle Conakry. Hannde hay debbo mo mara boobo, gollugol Conakry ko problème. Wonaa noon fii jiwum tusukun an marɗo duuɓi 14. Ƴetta boobo nanga e yaltude Conakry, inna aɗa yaha e ɗaɓɓere. Accu neene gooto an, wota bonnu hoore ma, mi torike ma, mi jeejii ma. Hee? He, Allahu akbar. Ɓen okkoreema ɗon ni ɗuma on. Ñiiri ɗon. Ko balɗe ɗiɗi, balɗe tati ɓe hunnantaama. Ɓe waawata. Ɓe jaɓata, yaltoyta. Ɗo non yaa yaltude ka famille ma wonira ni ka saare. Allah dandu goɗɗon kadi heɓude ma e hoore ɗum ko heɓu ma ɗo. Haray mi maapanike ma neene gooto an. Haray mi maapanike ma. Jooni non numéro mi hendike ɗo numéro pati ma on. Ko pati ma ka neene non, ka pati ma ka baaba? Ka baaba. Pati ma ka baaba? Ɓee ɗoo no anndi ko honɗum yaltin ma? Hiɓe anndi. Hiɓe anndi? Ii, ko tawde maɓɓe en piya. Ko tawde maɓɓe piyaɗaa? Awa habbo mi nodda ɓe. Awa. Je te reviens. Dieynaba Bari, ne me demandez pas pourquoi je la condamne. Je suis dans mon émission, je suis libre de m'exprimer comme je veux dans mon émission. Si vous n'êtes pas contente, vous pouvez quitter, ne pas même suivre l'émission, ça me fera plaisir, s'il vous plaît. D'accord ? Merci de comprendre. Onon faale mon ko goɗɗo ara huɓɓina émission, waɗa faale mon on ne. On va parler de ce qui est dans votre cœur, ce que vous voulez. Hein? Personne n'a le droit de poser une question dans une émission. Je, ɓeɗo ka numéro maɓɓe on occupé. Pour l'instant, la grand-mère ne répond pas au téléphone, hein. Permettez toujours que j'appelle le téléphone, que j'appelle le numéro. Very happy. Je vais appeler le numéro du copain, pourquoi? Oh non, c'est pas moi qui dois appeler ça, c'est le projet. Ils vont appeler ça. Ils vont appeler le numéro de son copain là-bas, s'il y en a d'ailleurs. Eh Allah. Allô? Allô? On va attendre, hein. Je sais pas, sa grand-mère est en train de communiquer au téléphone. Parce que moi-même, je l'avais appelé tout à l'heure. Hara ɓe décroché, nane men fuɗɗike yodde, mais tun téléphone on kadi coupé. Donc, en attendant, partagez-moi la vidéo là, s'il vous plaît. Attendez, je vais rappeler la fille. Oh, elle est en communication ou pas? Parce que, en tout cas, elle est en communication, a numéro, a sonne, mais elle a répondu. En tout cas, hein? Alaa numéro goo, numéro goo ka suudu ton? Alaa. Ko numéro ɓee ɗoo tun marɗaa? Inda ɓee ɗaa ko pati maa ka baaba? Ko pati maa ka baaba non, ana ñaari indi la ko añi biro ma to sogo wondi? Ko pati an ka baaba non. Mbino no ni wonno. Hin kono inda la ko añi biro ma to sogo wondi ka? Ko min, ko tan, miñiraaɓe am ɓe woni ka suudu. Ɓee ɗaa aray tawa lan ɗo ɓe piya lan. Ɓe iwa ka maɓɓe, ɓe ara ka maa ɓe piya ma? Awa, a jaɓaa lan haala ko sabu on ɓe o ma piyirde. Ko sabu miñiraaɓe am ɓen. Sabu miñiraaɓe maa ɓen? Ko pati an ara jo etti mbuuɗi jooni la e soodu bonbon kene mi yeeya mi heɓa coggu pampet. Na? Ko pati an inni lan. Mi ettu mbuuɗi, mi jooni lan mbuuɗi e soodu piyo, mi yeeya mi heɓa coggu pampet. Mari numéro ben ma on? O. A joyta numéro baay ma on? Kono a majjataaka mon ni ka? Mi majjata. Allô? Oui. Ma sœur, tu sais ce qu'on va faire ici? Non. Comme elle m'a indiqué chez elle, yaha chef quartier on. Voilà. Lan anndi an ka o tindinirɗo, mais yaha chef quartier on. Mi nodda ma yewtida e chef quartier on. Oui. O wona ɗo a nanna sanda ndaare no humpondire e nene makko to soko mo o yifi mum o. E kaaw makko arayɗo ɗon o inni ne piya mo. On va mener des investigations a nanna tanda hannde gonno wonde girdirgol. Exactement, ko ɗum mi fala. Jooni, laisse-moi la chance tout de suite de rappeler sa grand-mère. Après, maintenant, si mi hendaaki ɓe, vous allez bouger pour aller retrouver le chef de quartier. Ok. Ok, un instant. A ɓeeɗo yewtay téléphone de. Oui. Allô? Waleykum salam. Na laa ton? Jam tun no hay fii ko homɓe? Alhamdulillah.